ubuhle benkangeleko yomhlaba, ulwandle kwakunye nomnye wemilambo emikhulu kweli umzimvubu zezinye zezinto ezitsalela abakhenkethi kwiindawo ezigudlunqweme emampondweni. ISajonisi idume ngobutyebi kwezolimo nobutyebi baselwandle. Ngenxa yoku, abahlali baseSajonisi kunye nabo bakwindawo eziselusikisiki bayaxhamla xa kukho abatyeleli. uHeather Malan wasePlettenberg Bay kunye noGustav Elank waseNeisner bakhenkethele kwiingxangxasi zemagwa ezikwilali igweqintaba elusikisiki. The coast is beautiful because there's so much beautiful scenery and it's never been here before. We want to explore it. We're going to be doing a 6-day hike. So from here we're going to the coast and we're going to stay there tonight and then start hiking from Mbuti north to Port Edward along the coast. We've met some wonderful people, very friendly. I had some of the best stone fruit I've had anywhere in South Africa. These peaches and what's the other ones we've had? The nectarines are just divine. I must tell people to come back just for that. And then the area that we've just obviously built up quite a bit, but it's something I never expected. uNkosinathi Xulu nongumseki weMilani Adventures ngomnye wabo bathi baxhamle kukhenketho. Ubonisa abakhenkethi ubuhle beentaba zaseSajonisi ekwafundisa nokukhwela isikhitshana kumlambo umzimvubu. iMilani Adventures yenza ii-tours around town nakwezintaba iziqabela zonke ezintaba zalapho St. John's, which is there are few guides ezizazi ii-routes zezintaba, but iMilani iyazazi. Bekhona ii-caves ezilapha ngaphesheya nazo ndiyabasa abantu kuzo. At the same time ndenze i-river tours. At the same time they qualified for i-sea kayaking. Kwangaxeshanye uNcumisa Somakhephu wakunoqhawukana eSajonisi uvula ikhaya lakhe ephekela abakhenkethi ukutya kwesintu ze abanike nale ndawo yokulala. Xa zifikile ke iindwendwe zam ziye zamkelwe ngabantwana abaxhentsayo, phinde futhi basekuhlaleni, phinde futhi ndibaphekele ukutya kwesintu, that is izigwampa, umqa kunye nemileqwa. Ikhona abantu baseChina abafikayo, ikhona abaseko-UK, ko-Germany, ko-France, kwindawo nje ezahlukeneyo, but nabalapha bakhona basuka kooKapa, Goli, Durban, Monti. Othethela iarhente yezokhenketho eMpuma Kapa Oyanga Ngaleka uthi uninzi lwabantu bazijongela phantsi iindawo zokhenketho eziseSajonisi ngelithi zisemaphandleni. Kanti ke kuninzi okunozuzwa ngabakhenkethi kule ndawo. Uthi bayabancedisa nabahlali ukuba benze ushishino. Sithengisa Eastern Cape for what it is. Eastern Cape is about the people, it's about the land, it's about the community, it's about abantu. So i-homestays zidlala kanye kuloo piece leyo, because umzekelo uSincumisa lo weNcumisa's homestay ebewine for number 1 last year. I-homestay yakhe xa ufika phayana, she does a spread for i-tourists seafood. Uyaqonda mos umntu walapha ekuhlaleni elalini obeyoloba phaa uhambe uyothengisela uNcumisa upheka laa nto for iigesi ezifikileyo. Abantwana aba sibatreyinileyo i-CPTA for ukwenza amasaji phaa kwaNcumisa, sanikeza ne-equipment, iibhedi ezibenzela kuzo, ngaba lapha kwi-community bafumana iskill. Abalobi nabo bayaxhamla njengoko umlambo umzimvubu uneentlobo-ntlobo zeentlanzi. Abanye balobela ukuthengisa logama abanye bekhangela ukusiwa phantsi kwempumlo. NdinguYamkela Mchiyo kwiindaba ze-MPK eSajonisi.